Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki Ihdinas siratal mustaqim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Ini 98 nih. Faslun wa minal ajab. Ini faslun yang paling andap. 98 faslun paling andap. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun. Wa minal ajaib. Lan iku setengah saking barang sing aneh. Ayyak jaba ing yen to gawok sapa al-aqilu wong sing duweni akal. Gawok utawa sombong bi ilmihi lan ilmune akil. Wa aklihi lan akale akil. Hatta ya ta'ajjaba sehingga dadi gawok sapa akil utawa sapa wong in afqarahu wa. Lamun ngekeki fikir hu ing man sapa Allah taala wa aghna lan paring sugih sapa Allah ba'dul juhali ing sebagane pira-pira wong pintu wong goblok. Wa yaqulu lan ngucap sapa wong ngucape ngeten, kaifa wasa'an ni'mata 'alal jahili wa harraman. Kaifa wasa'a hale kaya apa jembarno sapa Allah nikmata ing nikmat 'alal jahili ing atase wong sing ora roh, wong sing goblok. Wa harramani lan ngalang-alangi sapa Allah ni ing. Fayu qalu mongko den ucapno lagu maring manapa ngeten, kaifa razaqal ilma. Kaifa hale kaya apa razaqo kang reseni sapa Allah taala ka ing sira al ilma ing ilmu wal aqlalan akal. Wa harramahuma lan ngalang-alangi sapa Allah utawa mencegah sapa Allah huma ing ilmu lan akal al jahila ing wong sing bodho. Fa hadhihi mongko taiki ku atiyatun peparing minhu sangking Allah. Afatas aluha sababan istihqa ki atiyatin ukhra. Afatas aluha ana to gawe sira ha ing atiyah. Afatas alu ana to gawe sira ha ing atiyah sababat ing sebab. Mbok dadekno sebab listihqa ki atiyatin. Maring berhak entuk peparing. Kula balin malik. Afatas aluha ana to gawe sira ha ing atiyah sababan ing sebab. Dadi sebab listihqa ki atiyatin maring berhak entuk peparing ukhra kang liya subhanallah ukhra kang liya. Balau jamaah balik umpama lamun ngumpulna sapa wa ta'ala laka maring sira benal akli antarane akal wal gina lan wa harmalan ngalangi sapa Allah taala al jaila ing sing bodho minuma sange akal lan gina sampean hadis kabehane kana mengkono apa dalika mengkono kabeh wa laluwe ndadekno parek kita ajuti lan sombong wa mata ajabalan ora sombong sapa al akil wong sing dene akal minggu saking atok illa kata ajubiman kecuali koyok dene gawe wong atau kang maringi ku iman sapa al malik raja farotan ing jaran wa atolan paring sapa malik gairah ing sakliyane wong gulaman ing budak utawa pembantu wa yaqulu lan ucap sapa wong ngene iki fa hale kaya apa yukti maringi sapa malik al gulama ing gulam ing pembantu karo sakniki li fulanen maring fulan toh wala farosalah ora dijaran iku mujud lahu kedhe wong wa yukrimuni utawa wa yuharrimuni lan napa nggih ora ngekeki sapa wong sapa malik ni ingsun utawa ana uta ingsun iku soibul farasi wong sing duweni jaran wa inama sorang sine dadi sapa soibul farasi wong kang duweni jaran biato iki sebab entuke sohibil faras ya wong duwe jaran iku duwe jaran mergo diparingi jaran fa ta'alu monggo gawe sapa wong atau aku ing peparinge wong sababan ing sebab listiko ya atau inkrono berhak ya peparing alfaro kang iya. Lawa wa tiki wa ainul jahli ku kahanane goblok. Balil akiru bali wong sing dene akal tenan ya kuno ana abadan ing dalam selawat apa ta'ajub gawa ya akil iku min fadlillah krana fadl Allah taala. Wa judi lan domane Allah min haitsu a'ta. Sanging sikirane paring sapa Allah ing man al ilma ilmu wal aqlan akal wa faqahu lan maringi taufik sapa Allah ing man lilo ibadah di maring ibadah minuhi ditakut dumistiqokin kelawan tanpa berhak
krasa min ghairi taqaddum istihqaqin kelan tanpa disike keberhaan minggu saking ikilah atau wa harumalang ngaramno sapa wa taala tengalang-aling sapa wa salane wong dari kang ngono atau pun nggih kula terangaken ya betul kula wala tadi terlambat jadi kula biasane liwat Purwodadi liwat Semarang gara-gara kula niku pengen itikaf teng Masjid Demak kula itikaf sekitar setengah jam kula saking dalem jam 5 pagi. Terus jebule kan kacek wonten sak jam setengah ya kalian liwat teng Purwodadi ora terlambat. Nah, kula itikaf Masjid Demak kula nggih ngebis itikaf namung gak ada niat. Kula niku akhir-akhir niki kepengin uzlah. Tapi agar aku uzlah sinau kitab mesti bukae ngawur mesti bab ulama kabeh ngarepno uzlah. Dadi wah ya ra disirat. Tarap. Kalau niku bosan kok ketemu jenengan. Jujur mawon. Ayo kula niku mulane mun kula akali, kula niku mun buktikan sebagai wong alim kula ngebet biasa urip teng sawah dhewean biasa. Memang saya latih untuk hidup dengan Allah sendiri. Sehingga kula ora tergantung jenengan. Mungkin jenengan tergantung kula nah mungkin kula niku jelas. Kula masuk swarga ora tergantung jenengan, mungkin jelas niku. Nah ini ngeten ya kitab Arba'in ini. Kalau mendapatkan kitab ini baru sekitar 1 bulan. Saya kenal kitab Arba'in ini karangannya Imam Ghazali. Gara-garanya saya itu beli sarahnya Ihya. Ihya nak mun 4 juz. Ini bisa disarai Malik. Kalian Sayyid Husain Az-Zabidi. Itu Sayyid alim tiang Yaman. Sekitar tahun kabudut resmi ini tahun 1000 kali 105 Hijriah. Berarti lebih 100 tahun yang lalu. 125 Hijriah. Terus Ihya dikarang itu tahun 505 lah sekitar. Imam Ghazali periodenya itu 500. Beliau itu lahir 450 Hijriah. Kabudutnya 505. Nggih. Terus sugeng Imam Ghazali itu periode sinten? 450 Hijriah, wafatipun 500 gangsal. Berarti umurnya ini sekitar 50 gangsal. Niku 600 tahun karena Ihya itu sudah 4 jilid rata-rata dicetak. Pinten? 4 jilid. Kulo gadah sing seri 5 jilid, nggih gadah sing seri 3 jilid. Kulo terakhir tumbas sing seri 14 jilid. Kira serah kebayang ngono ya. Sak jilid itu sak foto-foto karena 14 jilid nggih 14 nopo. Foto ora kepeng. Nah ini kulo cerita. Nah dari sekian Ihya yang 4 jilid itu kata Imam Ghazali pada akhirnya beliau itu frustasi karena kitabnya terlalu besar sehingga beliau butuh kitab yang mensarikan itu semua. Terus ngarang kitabnya. Jadi kitabnya namanya Al-Arba'in fi Usuluddin. Jadi ini mun khatam. Di kitab ini gedene sampai ini kata pengarangnya mun termasuk ringkesan nopo. Iya. Jadi teman mun kondang ya ngaji kitab ini berarti. Jadi ngaji sari ini daripada ngaji waktu. Jadi sampean model wong pecundang, nek nandur apel kangelan wis tuku ning pasar beres. Model-model ngono. Ning swarga ngamali dhewe kangelan wis sapaat beres. Model-model kan. Lah rai-rai pecundang ngoten niku nganti urusan akhirat ya pecundang. Jadi mun ngoten niku pun watah mun. Nah ini gini, saya sama Imam Ghazali itu tidak kultus. Memang saya paham apa yang beliau katakan. Selama ini banyak kritikus yang dialamatkan ke Imam Ghazali katanya pengikutnya taklid buta atau tasawuf itu menjadi stagnasi, tidak maju-maju. Tapi Imam Ghazali itu sebenarnya orangnya rasional. Nah, termasuk sisi rasionalnya ini yang menjadikan saya kagum. Makanya beliau punya gelar paling populer Hujjatul Islam. Hujjah itu rasional atau argumentasinya rasional. Beliau mencontohkan masalah ujub. Ini rumah tenan karena kita nanti soal pangeran. Di pulau di Pak Rumanto tentang rakitan dari dia yang ngitung umur kalau batang dua papat itu nanti tidak udah 16 tahun. Ya suwi 14 tahun. Aku ngitung umur setiap timur. Nah ini gini guys, yang bisa soal Allah Taala namun illa man atallaha biqalbin sadid. Kecuali wong sing soal Allah kelawan hati sing selamat. Imam Ghazali bikin analogi, bikin kias. Misalnya ngeten. Ada seorang raja yang mengkasih saya kuda.
Kuda itu jaran. Nggih jaran. Hak iki kowe tak kei jaran. Kata raja itu. Terus Ruhin disukani pembantu. Disukani nak riyen darani budak Abdul. Kita ini sama-sama dikasih. Saya tidak pernah ngasih uang Allah, juga tidak pernah nyuap Allah, juga tidak pernah berjasa sama Allah. Tapi saya dikasih jaran. Ruhin dikai budak pembantu. Tukang angon. Terus saya cara berpikir itu aneh, jadi gila. Dari Imam Ghazali itu wong aneh, wong sarap, wong gendeng. Terus cara saya berpikir gini, kok budaknya dikira Ruhin, itu dikira aku, dia itu orang butuh pembantu merantai jalan. Kudune sing butuh pembantu sing duwe jaran. Jadi setelah aku duwe budak sing tanpa ikhtiarku, duwe jaran tanpa ikhtiarku, murni untuk bonus, malah nuntut nang pangeran, nampun dikai jaran ya sak pembantune. Jadi karepe ku untuk kabeh. Lah ngono iku jenenge hasud, ngono iku jenenge ujub, ngono iku jenenge dipek menangi. Jadi kowe diparingi pangeran ganteng ayo ra melok bentuke ganteng. Bar ngono ora elek cayu ra ikhlas. Wah kok anu mak ngono iku, waktu nek sentuh menisan. Karepe ku wis kok ganteng kombinasine yo. Ayo. Lho untuk ganteng lah gak ikhtiar. Jadi kowe ora berhak nuntut. Nah itu termasuk yang paling kula wedeni. Makanya saya cerita ngebis tadi itu amdan. Kula nu diparingi pangeran ngalim. Jadi kula ora tau nuntut pangeran wis ngalim di pembantu, di mobil api, di sandra kan. Kula nu diparingi ngalim mencekap itu tidak sampai menjadi alatan saya untuk menuntut yang itu aku waras. Makanya tak latih terus. Saya ada butuh jenang tak latih terus. Tapi tiap aplikasinya itu huslah itu mesti gak jadi. Kalau implementasinya apa? Kalau baleni malainya. Jadi ujub itu dimulai dari begitu. Ujub itu dimulai dari tauhid yang merusak. Yaitu karena Anda berpikir berhak ngatur Tuhan. Nah ampun dikai mobil, ya kudu dikai pembantu, tukang cuci, tukang cuci. Nah sekarang peruken ranto kapok. Nah itu kan lucu kan. Nah ini ulama yang ujub atau orang kaya atau pejabat ya gitu. Mestinya nek diterbit jadi ulama, jadi presiden, jadi bupati. Roh wong cilik, itu cara berpikir dia nggak berhak untuk. Ngaku jadi bupati, pantas dihormati, tidak bisa gitu. Dia jadinya bupati juga fadlum minam. Tapi nak ganteng untuk bojo elek, semua elek untuk bojo ayu itu. Orang itu dengan alasan gue ganteng, merasa berhak untuk bojo ayu. Ya wes, itu dalam teori Tuhan disilat. Awal kecelakaan yang manusia gara-gara ngopi. Jadi Qabil itu ganteng. Habil itu rapati kan. Habil itu kelahiran. Qabil sing ganteng, mbek pangeran diutus rabi sing. Habil rapati kan tenggon rabi. Cara Qabil itu pusane pangeran ora. Ora napa? Ora apa. Bukan. Mesti nak ganteng kudu entuk. Ayo. Terus niki kula crita ben sampean tahu secara tauhid. Dadi nek sampean diparingi sugih, aja kok kombinasine di kabeh-kabeh. Itu nanti repot, dunia rusak, apa terus apa. Jadi ujub itu dimulai dari tauhid yang rusak. Kalau Anda berpikir semua dari Allah, tentu pemberian ini tidak menjadi alasan untuk menuntut pemberian yang lain. Misalnya wis dadi kiai, dadi wong gede, dadi wong alim, matur wong, nara mulut kuat, dadi wong alim ra hormat. Iya, dikai ngalim ben tawadhu malah walat kok. Wah. Wis gak ngarah mandi. Tak jamin gak mandi. Kecuali nak wong sing nentang dekne krana alime, tapi wong alime ora usah muni ngono, menawa malah kualat tenan go pangeran sing ra ikhlas. Tapi nak dekne sing ngomong-ngomong walat iki malah. Iku berarti wong alim ora konstitusi. Ndak ora oleh. Terus kalau kalian dimana gitu. Nah itu termasuk kekaguman saya pada Imam Ghazali. Kalau nate mau ikhya, termasuk ini contoh-contoh kenapa beliau punya gelar Hujatul Islam. Rata-rata manusia itu kalau diceritakan oleh temannya atau orang lain tentang keburukan dia itu marah karena tersinggung. Misalnya doken dikandani kan itu marah, keriting, mirip setan, iblis, kan tersinggung. Karena dianggap menyinggung. Paham ya? Padahal kata Imam Ghazali, keburukan itu maksiat itu barang bahaya. Kalau barang bahaya analoginya, kiasnya, saya kira rugen ono kalau jengking yang lambini. Atau ono ulo berbisa kobra yang lambini rugen. Itu tak ada nih kan, neng lambimu ono ular berbisa.
cepet buao. Dia akan terima kasih. Karena ana wong sing ngelengno bahaya sing ada pada lah urusnya kena hati selamat dilingno keburukan pada diri kamu juga seneng. Kaya ana wong ngelingno kuwe ana ulah berkisah, ana kala jengking ning awak. Itu kehebatan Imam Ghazali. Dia itu bisa menganalogikan aturan-aturan agama dengan contoh-contoh yang mudah dianalisis. Harusnya kalau kamu konven salim, ya seneng gitu, karena ada orang yang cerita hal yang bahaya yang menempel pada diri kita. Itu sama dengan kita harus seneng. Nah, ono wong cerita, Gus ning awakmu ana ula, ana kala jengking. Kudune aku seneng karena bisa menghilangkan bahaya itu karena dikasih tahu. Ya kudune kalau punya sifat buruk diingatkan juga seneng karena ada hal buruk yang diingat. Paham ya, jadi kalau lewat ngaji, ini tak niat. Nak ngaji aku sudah di swarga, terus ngaji budak-budak orang jelas. Ya caranya dilatih itu. Kalau kamu sudah mendapat nikmat Tuhan, misalnya kayak untuk bojo wayu, kau ora usah nuntut akhlake apik, ahliku terus gawe ra kuwe, ora usah nuntut akhlake apik. Wis ben kok bisnis ayu mek cerewet wis ben. Ora iso kok entuk nikmat bojo ayu karo kudu akhlake apik, sopan, nurut sing lah. Suwe-suwe kan nuntut diwaya yo gelem. Wah. Lah tak barbar dong. Loh, baru tetap belum. Lain wonten kisah nyata, saya itu punya orang, ada yang konsultasi sama saya. Tangan-tangan bener jenengan, video itu penting. Kalau hasil dia itu ya dulu teman saya. Itu dari kiai rapat iklan dulu. Ada di sini juga mewah wapi. Yo mewah wapi tenan mewah dia jabat. Bujune wae. Pertama dituruti, bujune mobil api turuti, dia mapi dituruti. Sesuai dua orang ini sama-sama mempertimbangkan. Maaf yang ini gede ini kok wong iku wae pancet. Jadi lama-lama tomak nak dituruti yang dievaluasi tidak hanya mobil atau rumah, tapi juga Anda. Lha ya misalnya roken di bojo, Mas, omahe api iki api. Omah api kok prabowo elek kan enggak kombinasinya kan enggak terasi. Akhirnya mebelnya juga api. Lemari ini wah. So mau api mobilnya kayak semua kan berapa pantas. Akhirnya mobilnya juga ternyata lama-lama dievaluasi aku suka ini bojoku elek. Karena enggak pas omah semewah ini digoni cah. Ternyata sing wedok cara berpikir juga gitu. Apa artinya segala kemewahan bojoku gak masuk gak kan? Ternyata yang dievaluasi sekarang orangnya. Nangis ini. Lari aku omah kula ku elek. Bojo kula kadang mana sih gretep-gretep tak apa gimana dene terus aku nyerah. Wis tau omah ku elek wae. Dadi wong ketemu ning ngene ayu kok manggon omah. Nak nganti mewah, iki kok wong muni ayu omahe malah repot. Jangan patok akal iya. Di bojo mungkin ayu pas-pas. Terus gue tumpah sepeda motor tahun 70 kan. Ya tetap ayu. Tapi tumpah Alphard. Penglarang begini kan. Jadi ini intinya kita harus dilatih. Jangan sampai satu kenikmatan itu menuntut kenikmatan yang lain. Karena nikmat pertama itu Anda tidak ikut ikhtiar. Mulane kalau suwun sing hafal Quran, sing alim yen kowe diparingi hafal Quran wis nikmati Allah. Ora usah nuntut nikmat liya laris. Paham? Ya wis. Wis diparingi nikmat hafal wis masyaallah. Ora kok malah karena hafal nuntut laris. Nuntut dihormati berarti satu nikmat, nuntut yang nikmat yang Bodoh karo wae dari Imam Ghazali tiga ijaran, Gusti tiga ijaran ora tiga itu tukang angon, tukang pemban. Khususnya nuntut pengiran kok dereng enten ada ijaran. Khususnya juk dukare juk dilmane. Wah, ngelama dadi ini apa? Jadi ini Imam Ghazali itu termasuk sisi hujjatiyatul Ghazali. Jadi beliau itu bisa menganalogi sesuatu yang murni agama, dianalogi sampai rasional. Itu saya baca itu tadi saya punya Ihya itu beberapa versi. Dan pernah saya pelajari semua. Itu memang kekaguman saya itu di situ. Saya yang orang cerdas saja kalau memahami langsung Dawi Allah Ta'ala itu kadang remang-remang. Ini memang Ghazali nyontok itu ya sederhana. Jadi tadi, bagaimana Anda tidak tersinggung saat keburukan Anda disebut oleh teman Anda. Kamu sih tersinggung. Tapi ketika Ghazali nyontok, koyok kue, ono kolo jengking, ono ular berbisa. Kemudian ada teman kamu bilang, di diri kamu ada kolo jengking. Kamu kan terima? Ya begitulah dalam keburukan. Ketika teman Anda mengingatkan, harusnya Anda terima.
Itu kelebihannya Imam Ghazali. Jadi sesuatu yang yang berat-berat itu dia nyontoknya jadi gampang. Mulane kula untuk barokah Imam Ghazali kalau nerangno gampang, maca kula niku kuwat tenan. Jeneng kula ora penggawean nggih nganggur. Pentingnya kiai nek nganggur kudu sinau. Kono kerja tak ulang teng pindho. Ya, cuma ajarnya pangeran rantar-rantarno kekasih ini mau kula. Kula mboten ate ndonga jembar rezeki, kula nak dalu-dalu kadang kepengin donga mboten. Gusti yang larat mun ka. Mboten sajenan tambahi. Waduh, jarang. Donga tenanan iki jarang iki namung ngoten. Nah, donga pengen ngalim iki ngoten. Gusti yang bodho pun kuat. Mboten usah ditambahi kula pun ka. Saking manja saya sama Allah itu saya donga resmi malah ra iso. Tapi justru itu gampang makbul karena kalau donga itu manja. Jadi ya happy saja dengan nanti saya kini keyakinan kula itu nggak akan diterlantarkan Tuhan karena gini kok, gini nanti kok nggak di kasus tidak lalu pun kuasa, yang bodoh pun ada ampun betul saja tambah. Dan aku dimarahin orang tambah. Paham ya? Paham ya? Terus ini logika yang dibangun Imam Ghazali. Jadi tauhid Anda harus benar bahwa Anda punya harta di tujuh ayu itu macam-macam paringannya Allah. Jangan karena paringan ini menuntut paringan-paringan yang lain. Jadinya rakus dipek menangi. Paham ya? Itu lupa. Karena salah kona akhir kalau elek nih gaweane jenengan Gusti kombinasine elek ben di swarga niku kona malah enak. Juga kan kena kombinasi kudu lomo kudu sudah kok kudu zakat. Paling enak ku rezeki melarat. Kudu kona arah modal. Tapi wabot. Nerimane napa? Paham ini Dewi Imam Ghazali terus mulane kula suwun jenengan apen sowan pangeran sing saged sowan pangeran filter illa man atawa qalbin kowe tahajud terus ben 1000 rakaat nanti merasa selamat tetap ra bakal mlebu swarga. Ati selamat iki sing nglatih ya ulama. Kula piambak sebagai ulama iki dilatih Imam Ghazali. Imam Ghazali dilatih gurune sampai dilatih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngaji Nabi nak nglatih hati-hati itu sederhana nggih pakai analogi pakai kias. Kalau nanti cerita tentang iki berapa kali cerita. Wonten tiyang ahli ibadah mulai cilik nganti tua boten nate mati. Ketika mlebu swarga takoki pangeran, "Ya pulang, kenapa kamu saya masukkan ke surga?" Gusti, karena saya tidak pernah maksiat, sehidup-hidup saya ibadah sama jenengan. Pangeran takok, "Ibadah kamu umur kamu berapa tahun?" 80. Ya sudah swarga kowe 80 tahun lah, wong ngamalem 80. Kowe nyongko nak swarga krana ngamal. Cuma Gusti jarene swarga jenengan selawase. Ya jarene krana ngamal 80 tahun di swargane. Sing selawase-lawase iku rahmatku. Iku selawase. Ini salah cara membaca rahmat. Itu simpulan roh. Mergo dene atine bosok, yaiku nganggep pangeran diuntungkan oleh amalnya dia dan pangeran didikte oleh amalnya. Itu ati bosok. Enggak boleh. Jadi masih pulau ngalim ngeten tentang di swarga padha bae mungkin karena padha ya Allah paling kelas sing pinten tapi nak mulane kan arek ketemu ning swarga kita coba golek ini neraka itu kelas. Bukan neraka malah ketemu. Paham ya, terus ini penting ya, terus tugas ulama, kiai, panjen dadekno adat sing selamat. Nanti selamat itu dilatih. Jangan sampai peparingnya Allah yang satu menuntut peparing yang lain. Mau nalis ke bojo mayu terus kombinasinya dengan rumah api kombinasi dengan mobil api, mobil api. Wes sing dipertimbangkan. Yo kowe ini iku sing wedok lain mulai mempertimbangkan. Kalau di kelanangan juga gak ganteng, gak maco. Sing lanang yang mulai mempertimbangkan. Kalau di rumah api sing nggoni. Elek to ayu tapi kamu sitok. Padahal kamar wae kacau, sudah apa? Mana wonten cerita tentang dunia sufi ini masyhur. Ono seorang istri, seorang anak di bapak Pak. Kalau kepen ada kamar 3. Ya oleh tak gekno kamar turu, tak gekno kamar tidur 3. Mengkulo anak juga iya, tapi syaratnya kudu bawa ning kabeh. Jadi turu ning kene sak jam ning kono. Oh, tiap turu kudu bawa ning kabeh. Wah, mboten sanggup lha iya kita wae, kamar 3 kok ning kabeh, malah lara kabeh. Di pulau Kubur gitu, cerita-cerita sufi begini itu masuk akal. Itu tadi, janggal ketika seorang raja dalam hal ini maksudnya kiasi Allah
ngekei sitok jaran, sitok ngekei pembantu. Coba cara berpikir Anda, wong iku ora duwe jaran kok pembantu gunane apa? Repot. Terus kula terusaken iki. Wa bidzal wa dzalika bi ghairi jarimatin sabiqatin min. Haitsu aqahul ilma wal aqla wa faqahu lil ibadati min ghairi taqaddumin istighfaqin min. Wa harama ngalang-alangi sapa wa taala kuwi ing saliyane wong dalika mungkon-mungkon ilmu lan ibadah wasallata lan wasana sapa wa alih ing atase man dawa iyal fasadi ing barang-barang sing dadekno kerusakan wa tarahulan maksa sapa wa ing man ilahi maring iki lho min dawa il fasad bisorfi dawa il khairi kelawan ngilangno apa pendukung-pendukung kebaikan ati saking man. Soal dari kau temukon-mukon kabel diwiri jari maten kelan tambut iso. Sabi kau kang isi imin misakin. Wa idza syahada lan alikan nyekseni sapa wong dari kain kon-mukon kabeh tahqiqon kelawan tahqiq. Kala mongko dadi kuat, dadi nglindih, dadi kuat ali katase wong apa al-khaufu apa rasa. Itkap yaqulu krana tau ngucap terkadang ngucap sapa wong ini qad an amapa. Teman-teman paring nikmat sapa Allah alaihi ing atas ingsun dunya ing dalam dunya min ghairi wasilatin lan tanpa lantaran. Wa khasani lan ngertemtono sapa Allah taala bihi kelawan ikhlas khair ngoten dunya ghairi saliyane ya ingsun. Wa man disapane wong yang kalau ngakoni sapa man bisa ing padane iki duwe kelhababen lan tanpa sebab. Payusiku mongko medeni mongko memel kaya adipe ento nyeksa sapa Allah wae subalan jibo sapa wa ani ama ing boro nikmat eden lan maneh. Diri jinayaten kelan tanpa napa sini luka kelawan tamu kesalahan buat apa pindan. Fama damo kaya ngopo asnau gawe sapa ingsun. Ingkang lamun ana apa perkara apa kang maringi sapa apa kuwi mari atas ingsun nami saking nikmat. Minan ni ami sang pira-pira nikmat ana iku makron mu rekodaya. Awis hidrojan tomo apa jenenge nglulu cara mriki no. Nglulu gimalan perkara fatahu kang bukan sapa apa Kama qala dawuh sapa wa ta'ala fatahna 'alaihim abwaaba kulli syai hatta idza farihu bima fatahna mongko buka sapa ingsun ali ing atas wong akeh abwaaba kulli syai ing semua pintu kebaikan hatta idza farihu sing nalikane bunga sapa ngakeh dimalekan perkara utuh kang den paringi sapa ngakeh asna mongko ngalami ingsun ing akeh bab datar kelawan menjadi wa kama qala ta'ala lan kaya dawuh wa ta'ala sanas tadrijum min haitsu la ya'lamun bakal muji ingsun ing wong akeh min haitsu la alamuna saking sekirane ora ngerti sapa wong. Nah iki peringatan ke kangge tiyang-tiyang saleh. Ini rumono tenan. Kalau mukadimah iki dados masalah ahli sunnah wal jamaah. Iki rumono tenan. Dalam konsensus ahli sunnah sing pun disepakati ulama. Jadi riyen zaman Kanjeng Nabi Sugeng, zaman Kanjeng Nabi napa? Ini ku namung ngendikan umatku itu ben terpecah wae. 72. Sing selamat sitok. Nah, ketika itu Nabi ditanya, "Man hum ya Rasulullah?" Lalu satu yang selamat itu siapa? Nabi namung jawab, "Ma ana alaihil yauma wa ashabi." Yaitu orang-orang yang mengikuti saya dan para sahabat saya. Kemudian oleh sahabat itu ditafsiri ya pokoknya orang baik. Nah, ketika periode tabi'in, pengikut sahabat mulai Hasan Basri, mulai ya pokoknya periode tabi'in yang paling populer yang katanya Hasan Basri, Mujahid atau bin Abi Robah. Itu ulama-ulama populer. Sinten Ikrimah sing murid Ibnu Abbas. Itu terus ditafsirkan ahli sunnah wal jamaah itu orang yang mengikuti Rasulullah dan para sahabat Rasulullah. Terus berjalan sampai sekitar tahun 200 berapa itu 250 240. Terus itu dikonversi menjadi begini. Ini rumah tenang. Ahli sunnah itu orang yang mengikuti dalam fikih antara 4 mazhab. Kalau enggak Syafi'i, kita mulai ngarep Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Jika dalam kategori ini dalam konsensus ulama sedunia, kasus Arab Saudi Wahabi itu masih ahli sunnah wal jamaah. Karena Wahabi itu mengikuti mazhab Hambali. Kita beda dengan Wahabi itu hanya masalah ziarah kubur.
Jujur, sepuan jadi kritik-kritikan perkara tahlil be ziarah nopo. Terus dalam ilmu tauhid, ini rumah nabi. Dalam ilmu tauhid mengikuti salah satu Abu Musa al-Asy'ari atau Abu Mansur. Dalam tasawuf mengikuti Abdul Qasim al-Junaidi atau Imam siapa? Ini rumah nabi. Nah, kenapa akhirnya paham-paham ahli sunnah dibakukan demikian? Karena kita ini kan sudah 1434 dari Rasulullah. Itu sudah tidak mungkin mengakses dawuh Nabi kecuali lewat para ulama. Ulama ini yang menjaga ketasawufan, termasuk Imam Ghazali, termasuk Abu Musa al-Asy'ari. Nah, logika yang dibangun ngeten ini yang barusan saya baca tadi. Misalnya pulau saniki, pulau niku ditekdir anaknya kiai. Bapak saya itu hafal Quran. Saya ditekdir anaknya kiai hafal Quran. Terus saya mulai kecil dididik supaya hafal Quran. Ini yang bikin kan tidak saya. Saya tidak bisa milih bapak. Rukin ya iso milih bapak. Kalau milih dia milih SBY. Anak itu kan ya iso milih. Itu di luar ikhtiar dia. Tahu-tahu ada yang ditekdir anak presiden, anak menteri, anak kiai. Tapi ada yang ditekdir anak preman. Terus ditekdir anak preman dididik ala preman. Paham ini? Ketemu ning isor jembatan, kawine ya ora kawin, ujug-ujug diproduk, si milik wis wakal wis ilang kan. Bapake ora roh anake. Dididik preman. Anak kiai dididik dia. Nah, cara berpikir kita, anak kita waras. Aku ditakdir anak bapak, yura ikhtiar. Aku ditakdir di lingkungan yang baik juga ada ikhtiar. Artinya saya kan belum memberi kontribusi kepada Tuhan. Mungkin kalau sekarang saya ngamal, iso, khilaf-khilaf. Misalnya aku merasa, wah aku lagi semulang di Yogyo. Nabi mulang di Sinau, tak ada wangi ngebis 6 jam. Iya, kalau sekarang orang bisa mengklaim-klaim diri seakan-akan dia ikhtiar. Seakan-akan. Tapi milih saya punya bapak, ada ikhtiar saya. Saya ditakdir punya lingkungan yang baik, tidak ikhtiar. Begitu juga wong-wong nakal itu juga mulai cilik orang kepengen di bapak preman. Tapi ngerti-ngerti ditakdir di bapak preman. Tahu-tahu juga punya lingkungan yang preman. Nah, jika kita mendapat nikmat bukan karena kontribusi kita atau karena ikhtiar kita, berarti sing maringi nikmat setiap saat itu mencabut. Karena tidak ada kewajiban bagi pemberi nikmat untuk mematuhi apapun karena dia tidak mendapat apa-apa dari kita. Nah, dengan demikian tiap wong soleh kudu duwe khauf, mergo setiap saat dicabut pengira. Nah, mulane kanjeng Nabi sempur Nabi mawon donga ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dini. Ya Allah dak sing molak-malik ati kula tetepno seneng jenengan. Sampai sahabat janggal ya Rasulullah, masa jenengan bisa rubah bisa kafir. Dari kanjeng Nabi, dewe kanjeng Nabi, inna qalbal mu'min baina asbu'aini min asabi'ir rahman yuqallibu kaifa. Atine Allah, iku atine wong mukmin iku antarane dolanane pangeran iki diwolak-walik terserah. Di kula niku menangi di kanca dadi wong alim bangga, dadi wong apil Quran bangga. Wan saniki ora sugih kudune ana gunane kabeh. Tetep ora duduk digule ora repot. Dhewe menangi banggane, menangi kecewane. Mergo masalah. Jadi jika Anda mendapat itu semua tanpa ikhtiar Anda, kudune kewedi tenan mbek pangeran. Mulane ketemu ya muqallibal qulub tsabbit qalbi. Itu juga preman. Itu wae. Siapa yang mengira kalau yang termasuk orang terpenting dalam Islam Sayyidina Umar, padahal reputasinya preman. Ini masyhur tentang disepakati ulama tarikh. Di Kanjeng Nabi niku teng Mekah piyambak. Kesahabat sing Islam niku kok sopan-sopanan lunak rawani mati. Jadi Kanjeng Nabi itu ya rada nyesal. Ngene tok ngaco, to. Sayyidina Umar itu riyen preman pasar ukat di dekat Mekah, ora wonten pasar nopo ukat. Jadi pasar Mekah di Jindah nopo ukat. Jadi udah ini cari sarapan dan niku nak tidur. Jadi kalau Mike Tyson nonton nak tidur, sing kalah, sing menang ndak opah. Sing kalah ya rada entuk. Kalau ini bagi tetepur DPR, aku DPR niku riyen DPR terus kalah. Soalnya nanti di penjara barang ini pun kulon cerdasnya raka ruang. Gus, aku takut. Bener jenengan, dan pengeran senangnya gambar wong ini. Partai Islam di partai berperadaban. Gedeng konser disingkir. Nah, apa tinju? Oke, omongannya wong bingung gitu.
Lah maksudnya piye kowe saiki untuk hidayah benernya terus. Iku contohnya masuk akal tenan. Saiki mau nang masjid alhamdulillah belum buka bos masjid meneh. Masuk akal kan. Lah iya tinju kasus Madison sing menang di digaji. Kalau sing menang untuk $1.000, sing kalah untuk 500. Lah yo wong peradabane wong ra bener wae sing bener sing kalah iki jadi dari iso misale sing nyalek kalah diowahi. Dadi dekne kepengin partai-partai sedikit berperadaban. Sing kalah cuma tingkok-ongkok tapi nopo? Dikai. Lah ning kiai yo ngono kok sing kiai lagi populer apa ini siji sing gak populer. Mergo pangeran wis nyontoni tinju ora barang elek. Iku sing kalah yo kok untuk apa? Sing kalah untuk panggo berubah, bergemangan, dan yang menang untuk mahkota berdua. Jadi cara dia itu tamparan Tuhan. Kenapa dalam dunia enggak benar? Punya perilaku yang tapi kok waras tau gimana? Ya waras kesekitarnya bener pikiran itu. Dan ini contoh mawon juga contoh pasang. Nah, mau saya balik-balik tentang kita. Malah ketika kanjeng Nabi, aku jadi nabi. Iku ora tau iso apa-apa. Yo ora duwe kontribusi kepada Tuhan. Wong mulai cilik sudah didesain calon nabi. Apa nabi diangkat jadi nabi ngenteni berjihad perang Khaibar, perang Uhud kan ya enggak. Mulai cilik sudah didesain. Artinya tanpa ikhtiar dari beli. Apa Abu Jahal mulai cilik tahu preman cilik tetap suci. Tapi dia ditegur jadi kafir. Enggak ada yang tahu. Nah, berhubung kita semua mendapat iman yang tidak ikhtiar kita, mereka mendapat kafir juga tidak ikhtiar kita. Mulanya kudu tetap haus. Lah haus itu mesti dengan minimal ojo nuntut, ojo nopo. Dia mau cari kene aku hafal Quran ngalim ke dihormati, wong kene pancen kurang ajar gak hormati ulah. Wong goblok, wong ngalim TK kan. Iku kudu ngaji meneh, kudu tobat. Mestinya cara berpikir ini alhamdulillah diparingi alim, diparingi hafal Quran. Pun Gusti niku cekak. Kulo nangger bengi cek nulis tengene buku harian kulo, ya Allah kulo pun waras. Kulo roh jenengan dadi pangeran kulo pun waras. Kulo bayangno itu wis ra ono sing hormati aku, nang diturunne ya sedame. Kulo boten ate bayangno sale kok suwak kulo terus dilo bener. Malah bayangno kulo kan ra kenal kulo. Jadi kalau kalian lagi, nikmat yang kamu dapatkan semua itu nikmat Allah. Itu menjadi kacau mergobok untuk mau kenapa Quran, nah alim butuh tidur, nanti bicara butuh dipem, nanti butuh ayu butuh mobil mewah, mobil mewah butuh main, nama mewah mobil mewah penghasilan butuh mewah, lu pengiran butuh tuntut. Terus pengiran akhirnya terakhir, anak kurang ajar. Oh, kalau terakhir pengiran jauh yang berdua ada ini dilatih melihat bahwa nikmat bumi Allah dan kita tidak berhak mengkonversi nikmat itu menjadi terkombinasi dengan nikmat-nikmat yang lain. Paham ini dilatih. Ini kalau tak cerita, terus mungkin kalau balik cerita tentang ahli sunnah wal jamaah. Ngata misalnya perbandingannya. Suatu saat ini contoh nyata nih, begini ikhyan. Makanya termasuk ulama tasawuf. Wonten preman, itu orang tenang. Wonten preman, masyhur orang itu preman. Ini ceritanya ada di India, di bab rojak. Nanti sama cari di bab rojak, kita rojak. Ada yang mengebabkan itu di Babul Kibri. Imam Ghazali mengulang cerita ini entah berapa kali. Kadang dimasukkan di Babul Khauf, kadang dimasukkan di Babul Kibri. No? Sinten Nabi Isa. Nabi Isa itu masyhur sekali punya penderet setia disebut kaum Hawariyin. Kaum apa? Kaum Hawari itu lainnya putih-putih, gak tahu masih. Jadi ketara kan lainnya gak mesum. Mereka gak tahu apa? Masih. Ini kok orang spesialnya Nabi Isa. Tang putih-putih nak jamaah bareng Nabi Isa. Anak Nabi Isa tindakan bareng Nabi. Terus tonggone mereka orang terkenal preman, wis masyhur. Nah, jadi preman gangster, masyhur preman. Pas Nabi Isa jalan-jalan, kalau tadi bapak semaan, bapak pengajian, Nabi Isa ngajak nopo penderet. Si preman ini tadi digerakkan sama Tuhan hatinya. Ya Allah, wong kok soleh-soleh ngono. Fahalla atabarraku bihi. Mbok yo aku untuk Niku spontan dia merangsek dekat preman ini. Si preman ini merangsek melok pelaku bareng kelompok Hawari ini.
Barang melaku si Hawarijin yang jejer ku risi, mergo dene terkenal wong suci kok jejer preman. Jadi rada risi. Nah, ketika rada risi, saat itu juga Allah tersinggung. Kondo Nabi saya Isa Hawariyem iku saiki tak hapus gak dadi wali. Sing wali ku preman. Sekarang juga ya. Mau dene kena apa ya Allah? Mosok dosa ngoten mawon langsung sampean hapus sangka wali. Aku paling tersinggung nek ana wong son. Mergo ngatur kekuasaan, ku ngatur iradah. Dene padha ngatur iradah, ku nek aku ora iso ngampirno wong iku cuma aku tersinggung. Ya ta'ala ala fulan, Allah akhirallahu. Dene ngatur-ngatur. Lah mulane rata-rata kiai pesantren. Iku ambek tonggo preman maling ora tau ngloroi. Lah cara kiai firqah saiki nek ana wong nakal semangat. Nah kiai-kiai pesantren rata-rata ora. Mergo setiap saat disuruh. Mana ada di pesantren, nggak berterima ya kerap. Ya sebagian jawabannya ya bodoh rodo. Bukan ini bodoh ya rapat itu jelas. Sebagian ya panjang berharap setiap saat orang perlu. Jadi kepinginannya lu mau kedua. Nah, dari sini ya zaman bodoh yang nakal api aja relek sama ngaji bodoh. Paham? Tapi itu memang penting. Setiap saat orang perlu. Akhirnya sing iki dadi wali. Sing niki dadi wali, sing niki boten. Karena dia punya reputasi dari Nabi Isa, mau pangeran dawuh ngamalnya tak hapuskan semua. Dia boleh lagi jadi wali tapi dari nol. Lu kelas meneh kalau waduh sing preman mau. Preman untuk poin. Mulai nopo? Nah, kalau enggak percaya sama lihat di Ihya di Babul Kibri. Termasuk gumedhe ngoten. Terus wonten malih. Ada seorang wali, ini rumah orang tenan. Ini cerita dia itu sujud di masjid. Ada preman kampung gitu. Tak senang orang sujud. Tidak sih. Parah, kenapa? Sujud ramai juga, semuanya tidak. Tadi dari si wali tadi mungkin ya wali swasta, rapati ngaji. Ya. Wali rangalim, wali apa? Dia langsung bilang, ya Allah, tidak mungkin kau memaafkan orang ini karena meninjak orang yang sedang sujud kepada. Ternyata jawabannya pengiran apa? Saat ini juga dia tak maafkan. Karena dia tidak tahu. Tapi kamu tidak saya maafkan karena ngatur-ngatur iradah saya. Ngatur-ngatur. Kau lagi dikonok-nok ya geger mereka. Aku pengiran ini singgah. Tahu nang aku dibarno ke wong-wong. Jadi aku sirine. Kena aku roh kowe ra jelas kok tak barno. Sajane ya roh aku sampean ra jelas kok. Kulo nu ya ora muka sak, tapi dia tak barno. Mane kulo nu ya ilmu nih, nomor rong nakal ya dino. Mending kudu go engkari, nak maksiat kudu go engkari. Tapi nak wong setiap saat iso. Terus cerita ketiga, ini sing diceritani Imam Ghazali. Kenapa dia menjadi tokoh suci? Nabi Ibrahim. Ini ya sebab kita beli. Nabi Ibrahim ditawani tiang maju. Nabi Ibrahim terkenal lumpuh. Di masjid tadi itu minta makan. Ibrahim terkenal lumpuh. Cara minta makan. Dari Nabi Ibrahim mungkin kiai. Ya bisa belum Islam, tapi syaratnya kayak belum Islam. Nah Islam dari berat, nah Islam syaratnya. Ya masih sini orang iso, aku mau dibukso, aku mau pengen apa? Islam. Perlu dicatat istilah Islam itu dimulai Nabi Ibrahim. Itu mak populernya era Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Tapi nanti istilah Islam itu dinasul Quran oleh Nabi Muhammad. Ada wajah itu bilang hakok. Jihadi wastabakum wa ma syala alaikum bidini min haraj millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimin huwa Ibrahim sammakumul muslimin. Tapi kalau mau mulai yang mana Islam mulai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Islam itu dinasti Quran dimulai dari Nabi Ibrahim. Ini dengan ayat wajah itu billahi faqad jihadi wastabakum wa ma syala alaikum bidini min haraj millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimin. Dua Ibrahim sing samakum al-muslimin. Ibrahim lah yang pertama kali darani wong koyo-koyo jenenge muslim. Paham? Nabi Ibrahim itu terus tiange majusi gak iso. Aku orang kepengen Islam. Akhirnya wong itu balik kanan. Bareng mlaku beberapa jangka cara mriki mungkin 20 meter atau pinten. Nabi Ibrahim kan dia kan Khalilur Rahman, kasih pengen ditegur. Ya Ibrahim, mau tanya keimangan bisa til Islam. Ini bukti.
Wong iku dadi kafir. Wis tuwa iku umure 40. Iku mangan terus. Padahal ora tau iman be aku. Kok kowe pengen mangan pisan wae nyaratno nopo. Jadi wong iku kan umur 40 tahun, berarti pangeran ngeki mangan dekne rek 40 tahun tanpa syarat. Ku aku sing pangerane ra nyaratno Islam kowe kok. Kowe nyaratno apa? Mulane lagi kecil kok. Ya majusi tanpa syarat. Ya majusi tanpa apa? Sing nyongko to. Lah nek syarat hidayah kudu bener Umar akan tuh hidayah. Entah urip-uripe dadi nopo. Lah berhubung entuk hidayah tentang ikhtiar, sing nakal dadi peman yo tampo ikhtiar. Iku padha-padha potensi sitok sul khotimah, sitok husnul khotimah. Mulane kon sering donga ya mukon dulu tapi kalau dia mulane tiyang amati biasane diwacana yusuf itu wa uladzina amanu bil qauli sabit fil hayati dunya wa fil ya penting kalau aturakan. Jadi hatiku ya. Jadi kalau jadi ulama itu rugi. Bukan pelantong ya tadi. Ya semuanya potensi. Ya cuma ngapong pulau ulama. Meskipun lebih susah cuma benar nanti susah. Meskipun kalau nak susah ya keliru. Misalnya kasus pulau ada potensi suhu khotimah. Tapi kena susah ya keliru. Pengiran itu diajaran yang mereka kena susah berarti mungkiri dan mati. Karuan saiki bentuk hidayah kok susah. Berarti ya keliru. Untuk hidayah kok. Tapi dia terlalu pede mesti husnul khotimah ya bento bisa orang melu ngendhalekno perkara kok. Percaya? Tapi iki sampe ngene-ngene ae semoga aku dadi mati wis. Wis penting ngene-ngene ae sampeyan cocokan ning akhirat terus ngene-ngene. Lan ulama dadi wali krana turu. Jadi mulane kula nak turu ya wali, malah ya wali. Tawari carane turu dadi nopo? Wali. Di wonten ulama itu dadi suruh mergo wali. Jadi suatu saat orang ulama wali ibadah, sang urip-uripe poso tak bunyi tahajud. Saking pedene pengiran tak kaya Allah, kula nu sak urip-uripe kula ibadah. Wali sing sekelas kula niku sinten? Boleh berpengiran juga wali sing sak urip-uripe kok. Protes ya. Ya Allah mosok kula kelasé mbek wong sing nopo? Terus sekarang kita kok ini sih apa? Sekarang diparani wong. Itu malah tak dhuwur aku ya. Susuk dijawab malah aku sak dhuwur. Kowe ngibadah tenan lan ben bisa. Aku wis mau tani pendak salat fardu. Seliane fardu tak tinggal. Nah, kenapa? Aku turu mergo saking mantep dunya sono sing ngantuk. Nak kowe ku wali-wali swasta. Dadi karepmu dunya sik kok. Berarti Anda pesaing Tuhan. Mulai pulau itu nak tunggu di ilmu wali, nak mulai di ilmu jadi double kan. Aku ya turun wong bodoh. Karena mangan warak, terus nopo angop. Tangi turu pikir ada golek duwe. Yus, kok takok balawo, takok balawo. Tapi mbok nyarat ora mah yo kliru wong rahmati ora krana kesalahan. Nek kira-kira sana ya entuk. Ya ben wae tak barno, tetep iso wae entuk rahmat. Pengiran wong salah ya ora dadekno ora entuk rahmat. Umar tak uripe salah. Entuk napa? Akhirnya Kanjeng Nabi malah sing didongakno Umar. Ora dongakno sahabat sing wis Islam, malah dongakno. Kanjeng Nabi nak nuruti kecewa. Kanjeng Nabi kepingine sing nggo gendera Islam tenggene orang-orang Makar itu Said Hamzah, itu pun masyhur. Ambek waksi sing mateni Said Hamzah Kanjeng Nabi maksud-maksud. Iki kiye-kiye sing ora maksud mau eling-eling cerita. Waksi wong sing sering dipasutno sinten? Kanjeng Nabi. Mergo mateni orang paling dicintai Rasulullah, paling sinten Said Hamzah. Padahal Said Hamzah termasuk dengan Said Abbas, dua beliau ini asli pamane Nabi. Liane mau pernah paman. Tapi jalan bilang mau pernah paman. Yang paman asli ini gitu. Said Abbas, Said Hamzah. Memang bin Abdul Muthalib, memang benar-benar bin. Jadi orang paman nopo gitu. Paman asli orang bisa. Kan nambah kan Mbah Lambung bebas asli. Nak paman. Paman asli, misalnya adik bapak paman asli. Tapi nak misalnya nih bapak Amr, asu maksudnya paman. Mesti jelok elek tapi kan wis misanan. Sana ya. Oh. Ya soalnya paman.
Ternyata tenang. Ketika Kanjeng Nabi sering masuk wahsi malah turun ayat laisa laka minal amri syai'un aw yatuba 'alaihim aw yu'adzibahum fa innahum masih kurang urusan. Wahsi diparingi tobat. Gara-gara wahsi diparingi tobat, malah tuh kan singgo gendiran orang-orang makar gitu. Lah repotnya pengiran ya rasa disalah. Karena bagi pengiran tidak ada masalah. Ya orang masalah sih. Sekarang saya sabda masuk swarga krono apa? Krono dipateni wahsi. Jadi bagi Tuhan ketika di swarga aku yakin saya sabda matur mbek wahsi karena mempercepat dia masuk. Lah repotnya hukumnya pengiran mbek syariat ning ngene lho sing mari wong terus bingung. Kita kan akhirnya tani protes-protes malaikat yang pengiran itu seni. Dan saya punya takdir arti nama tentang suatu saat ya sudah kena melarat, mendung ya Allah Gusti, pulau parigi juga ada kenyaurutan, sampai 75, 7, pokoknya dungo. Lalu atau disebutkan ini kan, sesuai mereka itu Gusti, jenengan sifatnya Rahman Rahim, tak roh pulau di Rahman Rahim. Kok orang melarat dungo tahunan kok jenengan? Dari pengiran jawab begini. Lah aku kok nyembah dari ini. Wong aku las BDD mergo melarat. Nek nyembadane ra ilang alasan rahmatku. Dadi kamane saya iku tak desain swarga untuk rahmat mergo melarat iku nak tamparingi juga rahmatku ilang. Ya ben ae ngono. Dadi ning melarat kudu siap-siap. Bisa saja Anda termasuk yang jenis ini. Jadi itu kalau solusinya nah itu. Jadi bagaimana mungkin aku nyembadani dongane dene sing nak tak do sembadani dadi alasan ilangnya roh mas. Jadi kalau kowe di pembantu terus kowe apian, berhubung apian kowe ben membantu kowe nganti mati. Terus kadung cocok. Kadung nopo? Karena kadung cocok kowe ya kepen pembantu iku sugih. Enggak parah dong, nak sugih ya metu blok-blok. Berhubung itu malah dadi lha antarane sifat kasih sayang ambek menetapkan jadi pembantu kombinasinya ra bingung kok. Lah nama kiai sayang santri ini dong kene-kene sing nganti aku mati. Santri ini mugo disayang kiai ini nganti kiai ini mati. Tapi kan kancane ngene. Ya mugo ora alim dadi ora boyo nanti. Lah itu kan nyenyakan. Di satu sisi ya bangga dan ada kiai ini nganti mati. Di sisi yang lain kan ra layak metu dadi kiai dhewe dadi akhirnya. Lah sifat sayang iso ngono iku, bentuke iso. Lagi pilih ndi? Lah kados kula di karep ora wani watenan nggih, Pak. Kula nu ndonga ora wani wanita. Perkara ini gini. Soale pengiran gawe aku ora jelas ini pancen nek mate ngalim ora jelas. Tapi kula latih tenan. Kula sering ngopi ambak, napa-napa piambak. Kula gak ada santri putri kata tapi anak kula nak dalu kula jawab piambak. Nggih kula ngatih saja jangan sampai nikmat yang satu menuntut nikmat yang paling ini mak ngalim, ini wong dia melayani aku, melayani anakku, ini. Ya wonten kiai cara berpikir ngoten, tapi saya tidak pendapat itu hisab pulau. Nah, saya ada pendapat yang monggo urusan hisab jenengan, pulau bosan dari anak dari siswa saya. Enggak pas ya. Kalau percaya Imam Ghazali, kalau percaya itu. Masa wis dikai jarak terus nuntut ya untuk tak pemban. Ya masa dikai ngalim santri sithik ora pati ngalim santrine. Apa muni ngono. Dadi santri akeh sesuk untuk Gusti mun santri kula mung kathah ora paring ngalim. Ora ono buare, ora ono buare. Dadi pengeran kuwe tak aku dari. Walhasil akhirnya contoh gampang wahsi akhirnya Islam. Umar gitu akhirnya. Mane ketika Syekh Abdul Qadir Jilani kulon ada kitab Gunyah termasuk satu-satunya kitab Syekh Abdul Qadir paling terkenal Al-Gunyah di Toriki Kehak. Kulon nanti sinau khatam tingkali. Itu beliau yang sudah bergelar Sultanul Auliya itu beliau begini. Jangan pernah kamu gedeng sama wong ahli maksiat. Wonge lho, nama jate kudu gedhe, tapi nak wonge ojo. Iku mahal nalgori rahmatillah. Allah ngepresekno rahmat sejatine ning gone wong-wong mak. Mereka nak tobat spektakuler. Ya kan lucu toh. Alasan tobatnya dia kan nggak ada. Kayak Umar tak urip-uripe preman, waktu tak urip-uripe preman. Nggak ada alasan dia untuk tobat karena nggak punya poin, nggak punya. Justru sekali tobat nunjukno rahmate Allah murni krana rahmate. Nggak dari Syaikhul Qadir
wong-wong maksiat itu panggonan pertunjukan rahmati Allah sing asli. Ya misalnya kalau wong soleh sujud kelar mangan kan wajarnya wong soleh begini paling jembar. Preman sing jembar ya pirang-pirang. Padahal yo ora tau juga. Yo ora tau ijazah dan bul. Ya tapi menyang kersane rahmati pangeran bojone sing wayu pirang. Anu wakal bojone wayu setia ya wah. Ayo, sing bojone wong saleh kadang rapati. Ya, keren-keren karo. Nek ora protes. Mbuh ora senengane ge pertunjukan itu ben kudu percaya bedewe Allah ya tanazzalul amru baina li ta'lamu anna Allaha ala kulli syai'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Jadi perkara variasi mau nunjukno nek Allah ala kulli syai'in. Nek ana dadi wong alim, mau cuma pangeran kula wong alim Gusti anak kula kudu ngalim. Lho ngalim wis emak kok malah nuntut pangeran anake putune ngalim. Sesuk nuntut pangeran berhubung kula kiai Gusti sing dadi kiai kudu anak putu. Lah bangune kawulane apa kowe tok tapi enak ngatur-ngatur. Ya ben pangeran ngersakno kiai liya turunan liya juga ben sing duwe kerajaan apa. Lho tenan kula peninya. Sampe tak percaya atas bojo kula. Bojo kula sering kula kandhani. Dek aku mau kepengen anak turunku jadi wong soleh, tapi yo ora kepengen duwe itu kowe ah. Pokoke sujud wae pangeran. Kira sampe yang anak turune wong alim kudu alim. Jadi para pangeran wajib. Mane kata lho anak wong alim-alim jadi pembujal juga. Anak putune ilang, alim meneh, alim meneh. Jadi bul tenggelam lah biasa. Mergo dekne tetep ra iso ngatur kersane Allah Subhanahu wa taala. Iya penting. Mergo nek kowe dadi ngalim yo ora perlu nuntut pangeran kon dadekno anak. Nah, iso ben nuntut pangeran putung. Tapi nek melarat ora usah nuntut iso anak putu wis pinter. Larat dulu dari ya. Bapak larat kan anak putune biasane ya dulur. Tapi ku yo ora mesti kadang putune bang tangge. Nah, sing itu ya entar kan berarti. Melarat itu ya entar juga. Bapak saya orang kaya, kamu miskin, saya ke-8. Turun gitu deh, bisa. Karena saya apa? Jadi kalau suwon lewat ngaji niki karangan Imam Ghazali, kenapa beliau dikagumi banyak ulama disebut Hujatul Islam. Dia begini, untuk alim, untuk hafal Quran, untuk semua nikmat itu tidak karena kamu berhak. Begitu juga ngomong maksiat itu ya bukan karena keinginan mereka jadi preman lahir contoh wong tua preman, tapi desainnya pengiran. Artinya setiap saat sama-sama bisa kemungkinan rubai sing dadekno kita terlalu wedine pengiran kudu selalu haus ning Allah Subhanahu wa taala. Jadi mergo setiap saat disowae nikmat itu dijabel diam karena keangkuhan kita. Termasuk angkuh kita ngatur-ngatur. Mulai wau sing ngidaki wong sujud malah diparingi dadi wali, sing wis sujud didaki malah ra sido dadi wali. Kok pengiran tersinggung. Aku pengiran atur-atur. Akhirnya malah ya itu enggak. Ya sama seperti orang Khawarin tadi. Sing dadi wali malah tadi dia terbersit ingin kumpul wong saleh terus spontan. Mulane kula suwun sing wis karo dadi saleh-saleh iki saleh bil ilmi, aja saleh rutin. Berhubung kasih kegiatan dia, duit nganggur, wiridan. Nah, ini kok aja, itu saleh apa? Betul teman-teman tuh gila, apa betul ya? Kayak mobil duit, ampun, soleh bil ilmi. Aja kerana apa? Mana Siti Nali nanti kita ngerti. Jangan kok nyembah pangeran, nyembah cinten. Ngomong wailah, janjuk kakek aneh. Hal ta'rifu wa. Mau sok jenengan roh pangeran oleh nyembah tenanan. Kaifa a'budu man la a'rifu. Lauku sifal ghatab mastatu yaqinan masyhur. Ning gone dunia mukasyafah. Lauku sifal ghatab mastatu yaqinan. Umpama akhirat itu terjadi, iku iman ora tambah. Mergo roh akhirat bisa iki. Jadi nanti saking angkuh bil ilmi. Bagaimana mungkin aku menyembah zat yang saya tidak tahu? Umpama akhirat itu dibuka muka sapa iman ora tambah. Mergo roh wae yo padha. Nah iki besok Sayyidina Ali masyhur ngendikan lauku sifal ghatab masdatu. Ya analoginya gampang gitu. Imam Ghazali nanya gampang.
Ketika Anda ditanya secara abstrak, Anda tidak pegang buku, tidak pegang pulpen. Terus mungkin tak tanya, loro tambah loro piro? Bisa papat. Kamu yakin? Yakin. Kamu pasti yakin kalau 2 tidak ada apa? Ada angka 4 itu kamu tidak melihat. Kamu melihat angka 4? Tidak. Tapi kamu yakin. Angka 4 itu ada kalau ada perkalian 2 ditambah. Nah, dari Sayyidina Ali itu pentingnya Imam Ghazali. Jadi dia mencontohkan bagaimana Anda tidak yakin akan adanya Tuhan, toh Anda bisa yakin 1 tambah 1, 2. Toh Anda juga tidak tahu angka itu. Orang betul, tapi kamu yakin kan? Ya sama, kita pasti yakin kita gitu. Wong ono makhluk, mesti ono tinggal. Mana ono wong kok ragu dengan pangeran? Piye itu saya ragu pisan, mesti 2 tambah 2 itu 4. Jadi tak gerayang ini. Ora ketok. Ora ketok ya aku lagi yakin wong edian. Edian sarap gendeng. Lah apa meneh ambek pengen? Lane pengeran seperti al-zahir, maksud saya ono al-zahir, zat yang begitu jelas. Mulai nak jadi mulai lagi wiridan pengen saya, udah aku wiridan cek wali ya, tetap wali. Mari wonten cerita riyen wonten wali namanya Mbak Sarbi, ini kisahnya ada. Mbak Sarbi ini sing damel tanggul, damel apa? Minggu Jumat ini. Dulu cek penambah, tapi kalau tau napate saya kalau apa terkenal kok urusan. Kalau nanti gadar diburu orang akeh malah tak kene wae malah kasus tok. Kalau nih buatan Wahabi cuma orang iman nongon. Lah jenengan dikus wah tak ana wong. Tapi aku tapal. Lah apal lagi bal-bal kok. Dia pernambah. Niki cerita. Suatu bahasa niku yo rada jadak. Wong rata-rata wali-wali ora dijadak. Enak dhewe. Jadi dia itu kan sering diundang tiang undangan adat pesantren sering kadang sungi nak wae ruwara cara keyakinan Jawa nur ya bener wae. Ruwara nyadra. Dengan kula nggih padha aku. Dari saka kata roh, nah darane ruang berkemapak napa? Roh. Lori nanyarani ayu pertama kaum masa kadang udang dina bentuk sesuk kulino. Pertama kok. Tadi kula kali nang kamu dulu pisan ae dadi situ dan bener. Ada selalu juga kurang mati yo. Walhasil dia tekon kesusu dengan barang-barang rugen bidang Mustafa terus bidang Yoni Fuadil kesusu sedikit. Jadi wong sudah tersinggung, mereka nyembelih sapi, tahlilan yang mana kok? Wah, kesempatan ada orang Bismillah ada orang itu guys. Nah itu dia sapi dia kubur. Kumuna, sing suka itu tersinggung, lu 9 sapi kok tahlilannya gak su? Ini jatuh. Saya ketahui wet pelopor dong. Wet pelopor ketahui wet pelopor tenang. Pohon ku apa udah kok? Saya gawe timbangan. Dajen jarang kulo kayak no dajen timbangan. Sapi sitok di, karena sapi sitok diikat kan. Barang mau diikat mesti diombat atau menunggu sapi ini sitok potong. Sitok apa? Sing potong dibaca bis mau jumpa, bis kutok mau jumpa. Apa meneh tahlilan mau bismillah utok. Mau cari bismillah ora khatam bis wis. Kujumlah. Mau kudu sing terkenal keramat. Payah. Kata cerita ngoten wae wali-wali mesti ngoten. Lah pokoknya Bangkalan nak populer cerita ngoten nang wayang mati. Mati kan mau wayah-wayan lho. Wayang mati itu kan selagi mati atau susul Mustafa berdiri kan terus ngono terus. Mana hati-hati agar Mustafa mati kayak siap nak mati. Aku akan mati kan pindah nih. Alam tinggi apa kan. Jadi wong alim-alim di sini istilah lucu. Jadi kayak Rasulullah itu istilah intakola ila maula. Makanya orang Arab kan pinter-pinter. Kalau bahasa kata Rasulullah itu intakola ila maula. Pindah ke alamnya Allah. Ila rofiqil alai. Kalau di Nabi intakola ila rofiqil alam. Nah disebut wahasuna ulaika rofiqo. Jadi pindah nih alam sama ini. Tapi nak kayak rofiqnya mati. Enggak didik kabudut ini. Misalnya mana bongkok paling parah. Beda. Nah itu Pak Khalil nak nalkin wong akeh kan karena beliau kiai terkenal kan nak rasi nalkin Pak Khalil gak marah. Lalu nak nalkin sempurna ora kesel deh, kenapa? Saya nalkin dengan itu kan jangan aku sing mati akeh sing ra kocok pokoknya ketakoi malaikat ngenteni Pak Khalil. Dengan Mustafa yang ngono ayo sing yo aku mati ra ketok.
Kan ketakoi malaikat mending ngenteni apa? Walid. Pertama keluarga ya jangan ngerti kan gak dilatih di tak marah buka, mana buka, mana buka wau sing bodone kan jam sinten. Ibrahim ini. Pada jelas bapak enggak itu. Wong nang saya iki janggal. Mana saat bapak, itu kan rambut sebut itu. Wajarane mesti kan mana buka kan jam sinten. Nak malaikat kritis, tenang lho. Musuh, anak itu kok. Mulane sing alim, ben ro duduk masalah ya mau millata abikum. Malaikat terang, oh ayate sore kok millata abikum. Malaikat terang ngaji. Jelas dawuh Allah ngeten iki, ono pinter tenan. Nah ora ketakoki ngono, umpama Ibrahim, Ibrahim bingung. Walhasil suatu saat Mbah Khalil ono santri sing cerdas apa? Mbah, jenengan bodoni napa boten mosok angger nalkin kan jam ngenteni napa? Lah iya bedo ngenteni aku, lan jenengan mau tak ngenteni Kanjeng Nabi. Ternyata Mbah Khalil dhewe iki ora nyali, jadi dia pengen tadi itu. Jadi sampai mau karena kan kok ini. Dalam karena kira bakal wali nakoi Kanjeng. Ora bakal gak kelas. Bedo kelas, bedo napa? Penting yau mana kukulah nasib di imam ini. Jadi mimpi itu nanti dengan melok rombongan. Mulai kadang mursyid itu orang bener ya. Jadi uang kudu di mursyid dua imam. Mereka kan pangeran manggil itu gelondangan. Yau mana kukulah nasib di imam. Jadi celok di kelompok ini. Jadi celok pimpinan ini. Pimpinan di suarco balam umat itu semua itu. Wah, pangeran ya malaikat yang rasa bergisi deh. Tapi ini kok ngamali rapodo dari pengiran. Gue rumahku jembar, tak no. Ada kan dia kacau. Tukang audit, tukang apa? Wah ya. Nah pengiran gak. Pokoknya rumahku jembar, tak no. Malaikat gak terima. Wah ya. Malaikat tak api-api malaikat tetap pengiran. Paham? Ada apa apa? Mana orang sufi ditakoi. Dan atau itu sebenarnya senang dihisab pangeran tadi hisab malaikat. Kalau lama sing seneng malaikat, pikirannya kan gak pati grogi teman-teman nopo cuma ruhe lagi. Kayak ajaran mudin wa fala yuhibaka wala yusijaka. Ono udah ada akal malakani, ono malaikat loro gentar cenderung padha kae makhluk kaya kowe. Oleh mana-mana mudin kan ngono. Ada dene matane bener. Lewat kon kentil dene matane to. Oleh kurang ajar. Oke. Nah kalau sering ngumutin tanggo kulo sepuh. Awas juga nak mati rata tal gini. Nah ini umur wasiat. Sebenarnya nak mati nyelati ke Jawa. Enggak ada mana nong wong ayo. Tapi nak tuh berat asal jawab boten enggak. Nah aku seneng bisa Allah langsung. Mergane dia Allah arhamur. Allah kok rapi, mulai cilik nganti saiki urung tau kakek ibu. Yo tetep ngekeki aku kemangan iso. Berarti api anten. Ora tau kakek kok ngekeki. Dan Allah yang sama adalah Allah nanti yang di paling isane yo ngekeki. Jadi sampeyan itu tangan itu bener. Lah Imam Malik kok top-top ulama, gurune Imam Syafi'i. Niku nanti badhe kapundhut. Dia itu orang yang sering fatwa supaya orang itu tahu, karena itu memang standar Quran. Wa yaquluna rabbukum warohab. Jadi nanti ngobrol pengiran ya rohuban dia seneng, warohab lan di rasul. Innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana rabbukum wa kanu lana khashi'in. Lan diweki pengiran khusyuk wedi. Tapi mawari sampai kapundhut jadi guyu. Itu murid-muridnya guyu. Bareng takoki ya Imam Malik, kenapa sekarang jenengan guya-guya? Kalau lu hafal, lafaznya ngeten. Memang kalau hafalakan. Innakum satu ayununa huda, malakum min hisab. Innakum satu ayununa huda, min afillah, malakum min hisab. Kesumpen sampai ketemu pangeran, jubule nak orang hisab. Di sepuro kabeh tak lain. Lalu murid-muridnya kaget. Selama ini dia kan membuat ajaran bahwa orang lebih panik juga sampai kabut. Semua nanti. Sebenarnya gue itu merdui Allah, mau sepuluhan itu. Terserah bisa-bisa. Terserah apa? Yang sapi malah parah meneh. Parah meneh itu yang singgung mudir-mudir kiai-kiai yang Indonesia ada macam Imam Syafi'i. Nah, orang mati.
mati tim. Ini diaturi rawuh orang kuburane nanti kok ngene to. Gusti, jenengan tetep pangeran, rasa nyiksa nyampe tetep pangeran. Nyiksa piye penting ya rasa siksa. Mesti jenengan tetep pangeran tamu nyiksa dek. Lah nyiksa dene ora penting Gusti, to jenengan tetep pangeran ya ora usah napa. Ngomongin prinsip kemarin. Lalu ini masyhur kan ngene ngomong mati-mati kan. Dan itu sering saya pakai. Kan misalnya walaki al-kirido kalam nazar terakhir-terakhir wa antaroniun an adati. Wa antau jenengan roniun zat yang ora butuh an adati saking nyiksa mayit. Hanya jenengan itu zat yang tidak butuh, tidak harus nyiksa. Ya kalau tidak harus ya jangan lakukan, enggak mendesak. Jadi wali-wali bisa nak donga manja-manja kan ora suwi-suwi. Lha iku sing ditiru Mbah Khalil Batar Bini terus termasuk ada akhirnya niku kula. Kula tenang tadi ya nyaman saja donga mbek pangeran. Jadi ngomong-ngomong mayit ya Allah, naka ghanir ana dabi jenengan ra butuh napa? Butuh tidak usah napa? Salah lakukan mesti. Itu nyaman saja. Ini kula cerita ya tadi kula suwun dilatih sampai nikmati Allah sing sitok malah nuntut nikmat yang lain. Ini jenenge dipek menangi. Lah paling bahaya meneh nak kowe termasuk dianggap wong sing ngatur-ngatur kehendake Allah. Padahal Allah berkali-kali ngendikan wayah kumuma yurid ya aluma ya. Ngendikan malih la yusalu amma ya. Ya ora iso mbok takoni, ora iso mbok hisab, ora iso mbok audit terus kesane inna wayah kumuma. Bagian ayat wayah aluma ya. La yusalu amma ya alu warum. Ya ora iso Kaiso dituntut. Kalau orang ngertano apa, bimpun gitu, serangkau kabeh kersane. Anak sampean bayang, tapi nak wong ngersakno pun rokok kesera panas. Lu penyipatin rokok panas ora kuwe. Nak wong ngersakno iku terus wong ngersakno ora panas, ora panas, bola-balik kabeh kersane. Lalu kula nate ditangleti. Masalah itu menakar keabadian surga dan neraka. Ada seorang penulis yang meyakini neraka itu tidak abadi. Karena berbentuk materi. Semua yang berbentuk materi pasti tidak. Ya jawaban kula kayak enak. Ya aku malah seneng nang rokok abadi. Jadi nang rokok itu bar. Jadi rokok apa? Aku nak jare ning Quran kan rokok abadi. Jare sapa ning Quran nang rokok abadi. Sing abadi kersane ayat jelas to gitu. Misalnya wa amal ladina sulitu fa fil jannati khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardu tapi illa ma syaa. Mbok tiang-tiang sing latih nggih ngoten. Kalau lalu dia jauh dari wasahid khalidina fiha mata masih sama waktu itu illa masya. Itu menunjukkan abadine neraka itu bukan karena punya materi abadi, tapi Allah ngersakno. Dan sing abadi neraka krana zati apa krana kersane Allah? Kersane. Paham ya? Jadi kita ini jangan terjebak nganggo ilmu syariat saja, terus nyifatin rokok, ekstrim, swarga, ekstrim, karena sama-sama abadi. Abadi ini swarga rokok bergantung illa masya'a roktu. Sekarang sudah terjawab, sing abadi itu masih, sing termasuk abadi, rahmati, mau kue nunggu swarga krono ngamal, mau pulau, berarti sing rokok. Orang tahun, mau digundale, mau pulau, rusak kabeh kan, korupsi teori amal. Karena teori amal disebut teori ini Mu'tazilah sing ditentang ahli sunnah wal jamaah. Cuma sawangane rasional, mosok wis ngamal gak diregani, jarene kon ngamal. Pertama sawangane pendapat iku menarik, tapi mbok bar-barno ngrugekno. Mergo swargamu mau berdurasi. Wah. Ya iki pentingnya dari mazhab ahli sunnah. Tapi untuk sholat lho ben wong ketok beli. Paham? Beli al-Fatihah. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم بسم الله الرحمن الرحيم نسألك يا وأن نرث نحن وذريتنا وورثتنا وتلامذتنا رسولك محمد رسول الله عليهم آياتك يعلمهم الكتاب والحكمة اللهم يا أبو اجعل مسجدنا مجلس تسبيح وتحميد حتى لا نرى إلا إلهنا أنت أحكم
wa anta fatiruhuma wa anta munawwiruhuma wa anta nurus samawati wal ardi fanawwirna ya Allah bi nuril iman wa nuril ihsan wa nuril tasbih hatta nusabbihaka wa nahmaduka wa nuhamidaka wa nukabbiruka la nara illa dzalika ya Allah fa inna ahlal jannati wa akhiru wa alhamdulillahi rabbil alamin ilahana anta hadina wa anta muhawwir ya muqallibal qulub tsabbit qalbana ala dinik tsabbit qulubana ala dinik wa ya muhawwilal hal hawwil ahwalana ila ahsanil hal wa ya musarrifal qulub sarrif qulubana ila ta'atika ya Allah Allahumma ya wa ya muqallibal qulub tsabbit qulubana ala dinik wa ya muhawwilal ahwal hawwil ahwalana ila ahsanil hal wa ya musarrifal qulub sarrif qulubana ila ta'atika bi haulin minka quwwatin minka fadlin minka la bi haulin minna wala quwwah ilahana ya Allah ya haqq ya samad ya rahman ya rahim rahmatuka wasi'ah wa ni'matuka sabiqah fazikna ya Allah fi halawatil iman wa halawatil syukri hatta nasta'nisa bika wa nuhibbaka fi ayyi halin fi kulli zaman ila yaumil qiyamah waj'al yawma liqa'ika yawman ahabba ayyamina ilaika ya Allah rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah sallallahu alaihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun alhamdulillahi rabbil alamin